أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, sesungguhnya telah meriwayatkan akan hadis sembahyang istikharah ini oleh Jabir bin Abdullah dengan katanya, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن. Artinya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan ia akan kami sembahyang istikharah itu pada tiap-tiap pekerjaan sekaliannya, seperti mengajarkan ia akan kami akan surah daripada Al-Quran. Jadi Nabi melajari sahabat tentang sembahyang istikharah, minta pilihakan yang baik dan bagus kepada Allah. Itu sidin melajari sebagaimana sidin melajari surah Al-Quran. Di dalam hasyiah hadis kitab Ibnu Abi Jamrah, maksud sebagaimana Nabi melajari surah Al-Quran itu ada beberapa ihtimal, ada beberapa kemungkinan. Di antaranya, kemungkinan maksud sebagaimana Nabi mengajarkan surah daripada Al-Quran, kaitu jua sidin melajari sembahyang istikharah, pintangan Nabi itu detail banar melajari tentang sembahyang istikharah. Nang kaya betartilnya Al-Quran, nang kaya menjagaakan huruf-huruf Al-Quran, kaitu Nabi melajari. Nah. Karena memang seperti itulah cara dan metode mulai bahari melajari Al-Quran itu tartil. Arti tartil itu tunggal bijian, dibagusakan dan dibujurakan. Bukan belajar biji-bijian lah Al-Quran itu, tapi belajar tunggal bijian, membujurakan. Kalau biji-bijian itu biji nangka, biji tiwadak, itu lain pulang pelajarannya. Itu dinas pertanian itu. Nah, detail banar sidin melajari. Jaka ibarat kita tulah belajar Al-Quran, nang kita di sini tah belajar huruf dulu, ya kah? Huruf sudah bisa makhraj-makhrajnya, fa nang kaya apa, ba nang kaya apa, ya kah? Kha nang kaya apa, hanyar mambarisi. Bah mambarisi ka atas, ka bawah, ka muka, a, i, u, ba, bi, bu, ta, ti, tu, ya kah? Hanyar panjang pendeknya. Nah, panjang pendeknya paham, hanyar belajar tu hukumnya. Ni dibaca dengung, ni dibaca jelas, ni dibaca samar, ni dibaca, nah, cara mambaca. Ya kah? Hanyar masalah wakaf-wakafnya, di mana nang bagus bagana, di mana yang kada boleh bagana, kan Icip banar tuh melajari Al-Quran. Kada nang mintu tuh melajari Quran, seorang membaca, manggiringakan hanyar murid membaca tuh kada mau bisa murid. Kada mau bisa. Tamat inya Al-Quran, tapi inya kada kawa mun kada dijagaakan. Tapi mun sudah bisa mulai awal sampai aturan-aturan nang sudah tertentu, bisa inya biar sorangannya membaca kawa bujur. Nah, mintu. Nah, kaya itu Nabi melajari tentang sembahyang istikharah. Ada jua yang mensyarahkan, menerangkan hadis di antara kemungkinannya seperti Quran kada boleh ditambahi, Quran kada boleh dikurangi, mintu jua sidin melajari istikharah. Nah, ada jua di antaranya kemungkinan pahamannya sebagaimana membaca Al-Quran itu hukumnya disunnahkan, nah, mintu jua hukum sembahyang istikharah hukumnya sunnah. Itu kemungkinan-kemungkinan nang kama yu'allimuna surah minal Quran gitu. Ada jua kemungkinannya maksud kama yu'allimuna surah minal Quran itu betapa pentingnya sembahyang istikharah sebagaimana pentingnya surah daripada Al-Quran. Han bujur jua, ya kah? Ngaran kita ni bungul, bujur-bujur bapadah bungul lawan Tuhan. Ngaran bungul, bapadah bujur-bujur lawan Tuhan, kita ni bungul. Kayapa caranya mamadahakan dan manyataakan kita ni bungul? Minta pilihakan lawan Tuhan. Minta pilihakan. Nah, tinggal bila sudah Tuhan mamilihakan, jangan abut, jangan tumbur, jangan gelu-gelu, ujar urang Amuntai, ya kalo. Jangan tumbur. Bila sudah Tuhan mamilihakan, bagus sudah. Nah, Rasulullah betakun lawan sahabat, "Apa habar nih hari ini?" "Bi khairin ya Rasulullah, bagus Rasulullah." Kaya itu jawaban. Artinya bagus tarus nih. Karena af'alullah kulluha jamil. Kadada panggawian Tuhan tuh yang kada bagus, bagus terus. Nah, diulangi Nabi tiga kali, "Bagus Nabi ai, apa habar?" "Bagus Nabi ai, alhamdulillah." Nah, ya mintu jar Nabi, "Aku himung ikam kaya itu baucap." Nah, dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa qala ba'dul hukama, "Man u'tiya arba'an lam yumna' arba'an. Man u'tiya syukra lam yumna'il mazid, wa man u'tiya taubata lam yumna'il qabul, wa man u'tiya istikharah lam yumna'il khair, wa man u'tiyal masyurah lam yumna'is sawab." Nah, bagus nih. Artinya, kata setengah hukama, orang yang sudah hatinya menerima ilmu-ilmu hikmah, hukama namanya. Hatinya itu penuh dengan ilmu-ilmu hikmah, saking bersinarnya, saking bercahayanya, sehingga keluarlah di mulutnya kata-kata hikmah dan kata-kata mutiara. Apa ujar sidin? Barang siapa diberi Allah Ta'ala akan dia, akan empat perkara, niscaya tiada ditegahkan daripada empat perkara. Empat buting, bilanya kita manggawi, akan diberikan Tuhan jua sesuai nang apa kita gawi tadi. Empat macam nih. Nah, apa-apa jar sidin? Pertama, barang siapa diberi akan syukur, niscaya tiada ditegahkan akan tambahan nikmatnya. Man u'tiya syukra lam yumna'il mazid. Bila bersyukur, ditambah Tuhan, mintu maksudnya. Jadi bilanya maamalakan syukur, itu kada betaha tatinggal, pasti Tuhan tambahi. La in syakartum la azidannakum. Bila mau bersyukur, Tuhan tambahi. Nah, baik itu di dunia atau di akhirat. Baik itu pahala atau bentuknya bentuk benda sesuatu. Pokoknya ditambah Tuhan. Nah, percaya kita itu. Mudahan kawa maamalakan syukur nih lah. Karena syukur ini adalah kunci kebahagiaan. Kita mencari kebahagiaan, kuncinya sebuting aja, asal mau bersyukur. Apa syukur? Syukur itu mengelola dan menganggap bahwa itu baik, apapun yang sudah dipilihakan Tuhan, apapun yang sudah diberi Tuhan. Kada pernah inya menganggap barian Tuhan itu kurang. Kada pernah inya menganggap barian Tuhan itu kada bagus. Lalu pandangannya timbul, nang ada hanya yang bagus-bagus, yang ada hanya nikmat Allah, yang ada hanya rahmat Allah. Timbul syukur, bahagia tuh. Nah, mintu kita maulah pandangan, kadada istilah nang kada bagus. Tang diberi Tuhan 100.000 sehari, dikelolanya itu syukur ngarannya. Kada mencari 200. Nah. Mun mencari 200 berarti kurang lagi 100. Ya nang mambisiki kawan, nah kah 100 aja. Berarti syukurnya belum tak. Nah, ya kah? Jadi urang nang bersyukur itu nya kada memandang napa nang diberi, yang dipandangnya nang memberi ini parak banar lawan sorang. Parak banar lawan sorang. Itu nang dipandangnya. Jadi kada memandang inya nang diberi Tuhan tu apakah? Kayapakah keadaannya? Saapakah nang diberi Tuhannya? Kada memandang itu, nang dipandangnya paraknya Tuhan ni nah hakun memberi. Hakun memberi. Kan bila memberi lawan nang diberi itu kan hukum parak tuh. Kada mungkin jauh, ya kalo, hukum parak. Nah, itu nang dihimunginya, itu nang disenanginya. Nya terkadang kenapa syukur itu kada timbul, karena inya mensyarati syukur itu dengan sesuatu nang dianggapnya ganal. Mensyarati syukur, mensyarati bahagia itu harus dengan benda, harta benda nang mewah. Kan syarat tuh kagaganalan. Padahal kita bangun guring sudah alhamdulillah, ya kalo. Kita tuntung makan, alhamdulillah. Keluar WC, alhamdulillah. Nang sesimpel-simpel itu tuh, seandainya mau memandang, timbul dah syukur, timbul dah bahagia. Cuman karena menggantungakan kebahagiaan dengan sesuatu, yang sesuatu itu dianggapnya inya belum dapat, nah lalu syukur kada timbul. Jangan sampai bahagia itu harus beisi harta benda, harus sugih dulu hanyar bahagia, kasian urang miskin. Jangan manggantungakan bahagia itu harus tulak dulu jauh ke sana kemari hanyar timbul bahagia. Kada kaya itu mencari bahagia. Kalau pang harus dulu ke Bali hanyar dapat bahagia, bila di kampung maungut. Kada, ya kalo lah, bahagia tuh andaknya di awak sorang. Di mana? Di syukur. Kada jauh-jauh mencari bahagia, karena bahagia itu andaknya di syukur, dan syukur tuh tergantung pandangan kita. Berarti kita jua nang menyudahinya. Handak maungut kita jua, handak himung kita jua. Mudahan bahagia tarus kita, ya kalo. Jadi jangan disyarati, bahagia tuh jangan disyarati. Cukup dengan syukur sudah timbul bahagia, rami am sudah. Udah kada bahagia lagi jar. Munnya kada kawa tatukar rumah, syaratnya harus dapat rumah dulu hanyar bahagia, ruginya pang. Iya nang haur tarus, sibuk tarus mangajar nang balum didapat tadi. Karena inya merasa balum, bahagia tuh balum lagi inya dapat. Sedangkan bahagia itu timbul ketika pandangannya bujur. Mintu kalo. Umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang masuk ke dalam surga bighairi hisab, tertulis di dalam kitab Maulid Ad-Dibai, yahmaduna ala kulli halin. Mereka yahmadunallah ala kulli halin. Selalu memuji Allah atas setiap keadaan. Kaya apakah keadaan? Dipujinya tarus Tuhan. Bersyukur tarus inya lawan Tuhan. Bahkan jangankan inya dapat nikmat, dapat bala aja kawa baucap, "Makasih Tuhan ai." Tuan Guru Zaini Fadilah, Guru Padil Muara Tewe, manasehati di dalam pangajian sidin tuh, hatan kami ka sana semalam. Ni jaka, jar sidin, jaka boleh kita tuh maminta bala, minta bala. Kanapa? Karena di dalam bala itu, jar sidin, diselipakan Tuhan minimal dua nikmat. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Usurnya pakai alif lam ma'rifat, yusurnya pakai tanwin nakirah. Ya kah? Artinya satu kesulitan minimal dua kemudahan. Satu bala minimal dua nikmat di dalamnya, labih salabihnya. Jadi jaka kawa, jar sidin, minta, jaka boleh, tapi kada boleh berarti. Jaka boleh minta bala, minta bala. Ini bahasa sidin, maksudnya jangan sampai bala datang maulah bahagia itu hilang, itu maksudnya. Artinya mun dapat bala pun, ini Tuhan pacangan mambari dua nih minimal nih. Takoi jar astung pacah tasipak meja. Kada gagampangan balanya mintu pian. Saawakan manggantar rastung ya. Makasih Tuhan ai. Ulun ya tahu dan yakin pian ini pacangan mambari ulun nang harat. Ha, mintu aja. Jadi kadada rastung pacah tu model kaya bamamai, dendam lawan Tuhan, kada inya. Manangis, manangis, manusiawi manangis tu. Taaduh, taaduh inya manusiawi. Cuman inya, makasih Tuhan ai, ulun hadangi hadiah pian. Bah jar Tuhan tahu am inya. Ha. Masya Allah lah mintu. Kanapa ban kempes tarkadang di jalan? Oh, sakalinya jaka kada kempes nah, bis mahantam. Hah, Tuhan ya kalo. Ya, kalakuan Tuhan ni tarkadang malaikat gin pian bingung, apalagi kita nusia. Malaikat tu ya bisa, harus sama malaikat tu kada bakomen, iya tu komennya, kenapa Tuhan pian maulah manusia, kami ni diulah apa? Kan kalakuan Tuhan tuh, malaikat komen. Jadi mun kita sudah tahu kalakuan Tuhan sama itu, kurihing ja lagi ya kalo. Nah, Tuhan ni, makasih Tuhan ai pian maulah ulun sakit kapala. Nah, ya kalo. Ada tu hadiah nang pacangan diunjuki Tuhan. Nah, mintu cara memandang, cara memandang mintu. Nabi Yusuf masukakan urang ka panjara, apa ujar sidin? Rabbi, Tuhan ulun, as-sijnu ahabbu ilayya. Panjara ni ulun himung banar. Tu urang pinandu ya kalo. Himung banar Tuhan ai ulun pian masukan ka panjara ni. Apa nang terjadi imbah masuk panjara? Harau jadi raja sidin. Cuman tuhuk jua pang sidin nang ditimbai dangsanak ka sumur, ya kah? Nang dipitnah oleh Julak Leha. Nah, nang viral wahini tu Juleha ya kalo. Tu kada tahu tu kaya apa kah kisahnya. Cuman mun Julak Leha bahari, Julak Leha bahari itu ya kalo lah. Kisahnya di zaman Nabi Yusuf. Hanya bebinian ni harat pian maulai pandir. Iya, macam-macam ya kalo lah. Ya masukan ka panjara sidin. Hah? Tapi akhirnya napa? Kan luar biasa jua pang. Masya Allah, Masya Allah. Jadi tinggal kita aja lagi memandang. Tinggal kita aja lagi memandang. Nang bala sekalipun kita kawa baalhamdulillah, asal pandangan sama itu. Asal pandangan sama itu. Nah, itu syukur tadi lah, syukur. Bila mau bersyukur, tambahi Tuhan. Tambahi Tuhan. Apa nang ditambahi Tuhan? Rahmat berarti. Mudahan, mudahan lah. Itu syukur. Nah, satu, bila mau bersyukur jar sidin, kada ditegah oleh anu Allah akan tambahan. Jadi ditambahi Tuhan tak? Ditambahi Tuhan. Kedua, barang siapa diberi akan taubat, niscaya tiada ditegahkan kabulnya. Bila orang tu mau betaubat, asal mau ja, asal mau betaubat, mengakui kesalahan, itu Tuhan siap dah menerima. Bahkan Tuhan rindu banar lawan orang yang ahli maksiat. Inya dalam maksiat dirindui Tuhan taubatnya. Pabila si Utuh tu babulik, jar Tuhan. Karena arti taubat tu kan raja'a, rujuk, artinya kembali. Pabila si Anang tu babulik, jar Tuhan. Dan Tuhan rindu lawan inya melebihi rindunya kuitan nang anaknya hilang. Rindu banar Tuhan lawan urang tu, jadi lakasi, lakasi betaubat. At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Orang nang katuju dan mau betaubat itu kaya kada bedosa. Berarti kan Tuhan tu siap menerima tuh, asal mau ja. Asal mau ja betaubat, akui kesalahan. Minimal handak guring tu nah minta ampun lawan Tuhan seharian tadi banyak, ya kah, kesalahan-kesalahan. Dalam kitab Kifayatul Atqiya tu ada hadis Nabi, Said Bakri Syata sidin mengutip hadis Nabi, "Idza tabal abdu," jar Nabi, apabila si hamba mau betaubat, ansallahu al hafazata dunubahu. Allah akan membuat lupa malaikat hafazah akan dosa-dosanya. Wa asna dzalika jawarihahu, tangannya, batisnya, kepalanya, awaknya, parutnya, semuaan itu dilupaakan oleh Allah, anu, anggota-anggotanya daripada menjadi saksi bagi dosa inya tadi. Tangan nang harusnya jadi saksi kena di akhirat. Tangan, inya suah baapa bahari, oh, inya suah ngocok Tuhan ai. Nah, itu kan kaya itu tangan nih. Tapi diulah Tuhan lupa, asalnya mau betaubat. Mata nang melihat, ya kah? Kemudian batis nang bajalan, ya. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, ya kalo. Tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum. Tangan, batis besaksi. Saat inya handak bedusta tu muntung kunci Tuhan, tapi tangan besaksi, batis besaksi, jamban besaksi. Bapanya jar Tuhan di jamban situ. Wa ma'alimahu minal ardi hatta yalqallaha. Dan saksi-saksi nang ada di muka bumi dilupaakan Tuhan jua, sehingga inya betamu Tuhan, walaisa alaihi syahidun bidzambin. Satu orang pun dan satu benda pun kadada yang jadi saksi atas dosanya, asal mau betaubat. Nah, mudahan kita mau betaubat. Astagfirullahalazim. Nah, ya kalo. Kakui pang kasalahan sorang tu bedosa, merasa kada besalah kan luput, ya kalo. Nah, di antara syarat taubat kan menyesal atas dosa, beniat kada lagi membuliki, ya kah? Kemudian beampih, gawiannya diampihi, jaka ibarat gara-gara kawan tu, kawan diganti. Jaka ibarat gara-gara tempat, cari tempat nang bagus, ya kah? Nah, kemudian bila inya ada hak lawan makhluk, bayari, ya kah? Taambil sempak kawan misalnya hatan di pondok. Bulikakan, ya kah? Atau bapadah minta halal, minta rela. Nah. Ada hutang sambahyang, ya kah? Dibayari. Nah, dibayari itu kan taubat tah. Bujur-bujur taubat ngarannya, kasempurnaan betaubat. Ma ulun guru ai zaman 20 tahun kada sambahyang, ulun betaubat dimapa mambayari. Nah, caranya di antaranya, nih di antara caranya, 20 tahun misalnya ya kah, ada anu hutang sambahyang. Jadi gawi ai mulai hari itu sampai 20 tahun. Jadi dalam satu waktu tu dua kali kita sembahyang, juhur nang bujur-bujur adaan, juhur nang qadaan, dua jadinya ya kalo. Sampai 20 tahun menggawi tabayari 20. Asal bujur handak betaubat tagawi. Niat di awal tu handak bujur-bujur betaubat tagawi. Atau handak talakas, ya kah, tambah lagi tiga misalnya, atau ampat misalnya, sehari tu juhur lima kali, ya kalo, asar lima kali, wah cangkal liwar urang nih, seminggu ampihnya. Uyuhan. Itu luput jua ya kalo urang nang supaya istiqamah tu dimapa, jangan porsir, ya kah? Jangan porsir, nya beamal tu harus ada jua aturan-aturannya. Mun porsir pacangan tasumbalit. Ya kah? Ada hutang lawan kawan, ya kah? Nah, handak betaubat tu. Ada barang kawan, tainjam ampun kawan. Bayari ya kalo, dibayari. Tu ngarannya taubat, tu ngarannya taubat. Apalagi masalah hutang untuk saat ini kayaknya mun kita melihat fakta di lapangan tuh lah, hutang ini pian bisa memutus silaturahim. Gara-gara hutang bakalahian, gara-gara hutang ya kah batumburan, ayo. Jadi cocok bahari melajari itulah almarhum guru. Jar sidin mun handak hidup tanang, behutang jangan, mehutangi jangan. Bujur sidin tuh, bujur. Nasihat sidin tuh lah. Berarti kita ni mun kawa ya kalo sama itu, behutang kada, mehutangi kada. Ya nang kada aneh kita, jangan sarik kita bila warung tuh betulisan, ya kah? Jepang hancur gara-gara bom jarnya, warung hancur gara-gara bon. Bujur tuh, inya kada handak hidupnya sulit gara-gara hutang nang sedikit. Nang aneh tuh duit urang ni sebenarnya ada, tapi amalannya katuju behutang. Nang ini nang alihnya. Maka ditagih jadi anjing galak. Duit tuh ada. Han, kasihan ja pang ya kalo lah. Cuman mudahan nang behutang-hutang dilunasan berataan. Nya asal niat bujur aja ya kalo lah handak membayar itu, nya datangan rajaki itu. Nya kaya ini, hutang itu terkadang, barisilah, terkadang. Kenapa menahan rajaki nang lain handak datang? Karena di dalam hutang itu satu, menyakiti hati orang bila kita lambat bayar. Nah, menyakiti urang ni kan karena sumpahan urang, karena jengkelan urang, karena apa bahasanya, urang sangkal nih. Jadi kenapa rajaki itu kada tapi mau masuk ke rumah kita, urang sangkal lawan kita. Nang kedua, ya kah? Jadi terkadang rajaki itu kada mau masuk, kita mendustai niat kita di awal. Kita ni niat handak membayari, tapi ternyata di dalam hati nang lubuk paling dalam mun dapat duit, unda nukar ini ja dulu kena membayari hutang, tadustai diri sorang jua. Sidik amanah kada dapat. Padahal duit ni dapat sudah, iya tuh handak menukar nang lain, hutang kada tapaduliakan. Terkadang kita kaya itu, lalu rajaki tu kenapa lambat datang, dustainya unda janya. Nah, iya kah? Jadi kita harus, apa bahasanya, lebih memahami kepada keadaan supaya kita ini, kita jua kan nang maulah tanang tuh kita jua, ya kalo lah. Maka rami wahini nang anda butuh pinjaman, ya Allah. 10 menit cair. Ih. Jar Guru Ansari Karim tak Binuang, anda butuh pinjaman, kai melihat anda butuh kada minjam jar sidin. 10 menit cair ja, unda 5 menit gin cair jar sidin. Iya, pulang. Macam-macam aja ini. Tapi mudahan kita nang beisi hutang nang hadir-hadir nih dilunasakan Tuhan berataan. Bilanya lunas jangan lagi dimulai ya kalo lah. Nya melihat kareditan anu datang ke rumah kacar. Ya ulun lah anu melihat stiker di belakang motor pickup urang. Stiker aja, cuman luar biasa kalimatnya tuh. Biar buruk tapi ampun sorang jar. Biar buruk tapi kada tahutang, bujur. Kita kada kawa nyalahakan ya kalo lah. Berarti kan singgungan nih, beapa bemewah-mewah, belarang-larang tapi tahutang. Tahutang nih ngalih pian. Cuman kalau cara akadnya harga kendaraan 20 juta kontan. Bila karidit 25 juta, ya kah? Jadi akadnya itu nahap-nahap, aku tukar, kan kita karidit nih, ya kah? Supaya nang saban bulan mambayarinya, aku tukar kendaraan ini seharga 25 juta. Nah, jadi nahap-nahap, jadi nang ujar nang manuka, nang manjuali, aku jual kendaraan 25 juta. Sambat bujur-bujur hanyar dibayari. Nah, nang salah itu kan nang kada disambat harganya, nukar kontan kah, handak nukar kredit kah? Kena ngalihnya bila ditakuni urang, ya kah, ikam kontan kah kredit kah, ranai, ya kah, sakalinya membayari behutang 20-annya. Han, kan kada bagus jadinya. Jadi itu cara kredit. Ini bukan menyuruh lah, cara aja. Cara supaya jangan tasalah. Jadi kredit itu cara akadnya akad jual beli, tapi behutang. Nah. Supaya jangan riba tadi ya, kalau maka 20 jadi 25. Nah, itu taubat tadilah, bujur-bujur kita lawan Tuhan nih supaya jangan tasalah. Nah, ketiga, barang siapa diberi akan istikharah, niscaya tiada ditegahkan akan kebajikan. Artinya mun mau istikharah, minta pilihakan lawan Tuhan, minta pilihakan lawan Tuhan, maka orang itu akan diberikan kebaikan. Jadi jangan supan minta lawan Tuhan tuh petunjuk. Ihdinas siratal mustaqim, tunjuki aja Tuhan ai, ulun ni kada tahu. Ulun ni bungul, padahiakan Tuhan ai. Nah, lawan itu amalan jua ihdinas siratal mustaqim adalah amalan supaya kita nang maamalakan ini diberi Tuhan, dikirim Tuhan guru pembimbing nang dinamakan murabbi mursyid. Nah, ya kah? Itu amalan tuh ihdinas siratal mustaqim. Istikharah, minta lawan Tuhan. Padahiakan Tuhan ai. Keempat, barang siapa diberi akan musyawarah, niscaya tiada ditegahkan akan kebenarannya. Nah, jadi mun mau musyawarah, maka kitab anu tuh lah di dalam kitab bahwa musyawarah itu lebih hebat lagi, ya kah? Karena langsung bedapat nih lawan urang nang hebat, itu tabagus jar sidin. Itu aula, afdal, bagus kaytu nah. Maka orang itu mun mau musyawarah, mun mau musyawarah, maka akan diberikan kebenaran. Jadi bakumpul, musyawarah. Jadi apa usulan-usulan tampung tarus nih, tampung tarus sampai dapat mupakat, sampai dapat usulan-usulan nang bagus, hanyar diputusakan oleh pimpinannya. Itu musyawarah. Kana sallallahu alaihi wasallam, ya kah, katsiral musyawarati lahum. Rasulullah itu kebiasaan sidin, sidin ketuju banar minta pendapat lawan sahabat. Itu Rasulullah. Nang sidin dapat wahyu tu, nang sidin turun Al-Quran lawan sidin tu, nang sidin hati liwar barasih tu, tatap musyawarah. Kita ni napa, nabi lain hati rigat, ya kah? Beisi ilmu hikmah kada, iya itu nang gawi sorang, kan luput ngarannya. Coba pang betakun-takun, coba pang musyawarah, ya kalo. Nabi ketika parang Khandaq, musuh 10.000 pasukan gabungan Yahudi, Quraisy dan macam-macam. Karena handak balas dendam lawan Nabi. Handak perang Khandaq, Nabi ni betakun lawan sahabat, "Adakah usulan," jar Nabi, "kita ni supaya perang menang?" Lalu bepanderlah Salman Al-Farisi, orang Paris. "Ulun Rasulullah ada usul, kita taktik perang sebagaimana kami di Paris, ya kah, Persia." Buhannya tuh harat taktik perang tuh, Persia tuh. Bagus kita ulah parit, kita tabuk, jadi bila musuh lewat tacabur di situ, Nabi ai. Diterima Nabi. Terima Nabi. Nah, ya nang dasar menang. Cuman manabuk paritnya itu lumayan ganal, memerlukan waktu ya sekitar parak seminggu dalam sejarah tarikh tuh. Ya nang anu Nabi umpat jua turun tuh. Nah, dapat batu ganal, sahabat, "Nabi, ada batu ganal, kami kada sanggup." Nah, sahabat. Ya nang Nabi mencatuk tuh, tiga kali catukan pecah. Padahal Nabi parut besangga, apa ngarannya nih? Anu, pakai batu, bejarat batu, sidin kada kawa kanyang makan karena memang lauk pauk makanan waktu itu sulit. Dalam keadaan lapar, kawa Nabi mencatuk. Luar biasa lah. Ya, nang kisahnya tuh nang sambungannya, anu, Jabir, Sayyidina Jabir melihat Nabi parut bakajal batu, Nabi, anu, "Ulun bulik satumat." "Nggih," jar Nabi. Hanyar ke rumah yang lawan bini nih, "Adakah makanan kita gasan beri makani Nabi? Aku melihat Nabi pina lapar." Han sahabat maitihi lawan Nabi itu model detail banar ya kalo lah, pinandu Nabi tu lapar lawan kada. Tai pinandu nang bakajal batu ya kalo lah. Anu ada tu di rumah jar nang bini, anu gandum sedikit lawan anak kambing. Nah, kita ulah makanan. Jadi nang bini bemasak-masak di rumah, ya kah? Nang si Jabir bapander lawan Nabi, "Nabi, anu kami, Nabi, ada bemasak sedikit. Hakunkah pian makan dulu ke rumah kami, menjamu Nabi nih?" Jar Nabi, "Saapa?" "Sekian." Ya sekitar mungkin 9-10 orang lah kawa makan. Sakalinya Nabi pengumuman, dah handak memberi makani Nabi ja. Sakalinya Nabi pengumuman, "Oh, buhannya sahabat, tu Jabir besaruan." Nang disumbalih anak kambing. Galapung sedikit ya kalo lah, nang wadai Arab nih ya kalo, nang bakuah, anu, kuah kambing tadi. Uma gugupnya Jabir, paluh jagung nih. Ih, kaya apa nih? Ih, Nabi bakiauan. Wah, cilaka, cilaka. Itu jaka bahasa kita tuh lah. Kenapa guru nih banyak banar membawa murid? Enggak, kada banyak bamasak. Bahasa kan sama itu tah. Cuman ngaran Nabi ya lah, jar Nabi, Jabir. Nabi ni tahu pada sahabat ni gugup. Jabir, ikam jangan khawatir, anu, makanan jangan ikam nang mautii, aku ja nang tukang kaut. Oh, Nabi nang mangaut tuh, ya nang sampai ke rumah Sayyidina Jabir, ya kah, Nabi nang mangautakan anu kuahnya, Nabi nang manuangakan galapung wadai tadi gasan makanan. Jadi sahabat, jar Nabi, anu, jangan bakajalan, kita tunggal dikitan aja, anggaplah 10-10 aja masuk. Nah, jadi Nabi kaut. Sahabat waktu itu ada yang mengatakan 1000 orang. Padahal mayu 10 aja. Kan kali berapa nintu? Ada nang memadahkan 3000 waktu itu pasukan Nabi. Nah, jadi kaut tarus ya kah? Sampai tuntung, sakanya banyak lagi sisanya. Sahabat nang ribuan tadi sudah habis makan berarti lawan riga-riganya tuh. Jar, wah, mariga makan dasar kanyang bujur, tapi kada beuna makanan nang ini. Anu nang dikaut Nabi, mukjizat Nabi itulah. Kawan kalah paluh jagung sudah. Insya Allah. Cuman itu luar biasanya pulang imbah itu, Jabir, mana anak ikam? Aku kada makan mun kada lawan anak ikam. Padahal anak Jabir ini waktu memasak anu kambing anak tadi, si anak ini bemainan, besusumbalihan lawan ading. Nang bedua beranak nih, nang bedua beading nih. Ya kah, anu besusumbalihan maninggal seikung. Bukah melihat darah tabuat ke dalam anu tungkuan api bemasak kambing tadi, maninggal keduanya. Diandak ai oleh nang bini ke kamar. Anu, nang bini ini kada bekisah jua ya kalo lah. Kada bekisah jua supaya jangan menumburi laki nih, supaya jangan menumburi, kena menjamu Nabi kada semangat lagi mandangar anak mati ya kalo lah. Kiawakan, anu, yang mana anak guring? Jar Nabi, garak anak ikam. Itihi ai ke kamar, ya kalo lah, padahal mati tadi. Sakali membuka kamar, haro besimban pakai gaguling, jaka bahasa kita tuh nah bemainan. Padahal mati kedua urangnya. Mukjizat Nabi pakai kalam, garak jar Nabi, hidup urangnya. Nah, kalimat garak aja. Garak anak ikam, aku kada kawa makan bila kada lawan anak ikam. Nah, ya, akhirnya tuh makanan, masya Allah lah. Nah, musyawarah tadi, musyawarah. Sama ajan nih nah. Ajan ini dalam kitab I'anah, asal mula ajan itu kalimatnya Allahu Akbar sampai habis, ya kah? Itu Nabi musyawarah. Jar Nabi, kita nih handak memberitahu waktu sambahyang, siapa ada usulan. Jadi ada sahabat, usulan Nabi, kita pakai lonceng aja, bila masuk waktu lonceng bunyiakan. Ada jua usulan, jar sahabat, kita pakai anu aja Nabi ai, pakai anu api. Kita andaki menara, bilanya masuk waktu kita hidupi api di menara tadi. Kan, ya kah? Macam-macam tuh, ada nang pakai trompet ja Nabi ai. Sakalinya ada sahabat Nabi, ini Abdullah bin Zaid kalau kada khilaf. Ulun Nabi ada tamimpi, di mimpi ulun tuh ulun dilajari kalimat, ya kah, kalimat ajan, kalimatnya ini, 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 ini. Nah, ini ja jar Nabi kita pilih. Siapa nang dipilih Nabi ajan? Ya nang Bilal bin Rabah tuh. Nah, ajan. Sakalinya lawan Sayyidina Umar pulang Nabi, ulun Nabi mimpi mintu jua kalimatnya. Nah, iya kah? Cuman waktu itu kan Rasulullah memang sudah ada wahyu sama itu kalimatnya. Cuman tatap sidin minta pendapat para sahabat. Nah, minta pendapat para sahabat. Nang loconya kita ni lah terkadang musyawarah, ada kawan nang berpendapat bagus pendapatnya, anu, inya nang disuruh menggawi soranganan, lalu inya kada hakun lagi mausul nang bagus. Nah, itu salahnya. Harusnya usulan datang, diterima, diputusakan, gawi berataan, kan mintu kalo. Kayapa jar anu kita mun maulah anu apa ngarannya, menara gasan masjid nyaman nyaring mikrofon kita. Oh, bagus jar, putusakan, inya nang sorangan disuruh menggawi. Itu luput ngarannya. Lalu inya dudi-dudi kada hakun lagi mausul. Kada hakun lagi dijulung mikrofon, napa disuruh menggawi sorang. Kan luput sama itu. Jadi jar panitia masjid misalnya, kayapa kita baulah celengan di masjid. Oh bagus jar, supaya becelengan di masjid itu orang nang beduitnya kada banyak kawa inya menyumbang 1000 2000. Nah, ini tampung tarus nih, tampung tarus. Akhirnya diulah misalnya celengan kan bagus jadinya atas dasar musyawarah. Kada takun-takunan lagi orang kenapa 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 kenapa. Nya sudah ada musyawarah. Nya kan celengan tuh gasan orang nang kada kawa menjulung banyak. Ya kah? Coba kan menjulung mana kaum nih jar nang menyumbang. Hanya 1000. Asa kada purun jua ya kalau lah. Nah berarti celengan itu gasan orang nang menyumbang sedikit. Ini tapakan ka muha orang sugih, ini orang sugih jangan menyumbang di celengan. Nang sugih itu menyumbang langsung aja lawan panitia. Tak julung berapa matus juta kaum ai. Hah? Nyaman sedikit didangar. Kan magun menyambat jua tuh. Mudahan sugih berataan kita. Ya kalau lah. Jangan nang umpat. Silakanlah umpat di celengan. Cuman nih nang beistilah kan orang sugih nih. Celengan nih tadi tugasnya apa? Gasan orang nang kada beduit banyak. Berarti mun urang sugih membuat di situ, sidin sama bepadah, kada banyak tuh hanya rezeki pian. Julung langsung lawan panitia, nah seminggu sejuta, ya kalau lah seminggu 5 juta, itu urang sugih melihat kipas angin guyang-guyang, nah anu panitia tukar kipas angin, asa begerigitan dah melihat kipas angin getar-getar nah itu, umpat menggetar jua unda, han bagus sama itu ya kalau lah. Masya Allah. Sama dua laki bini itu ya kalau bepander. Nah, ini berapa sudah nih? Lawasan sekolah. Artinya musyawarah ya kalau lah musyawarah dua laki bini jangan nang sepihak aja memutusakan kan orang berdua nih sudah lebih pada seikung nih bepandiran nih. Kayak apa yang kita begawiannya ini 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 kan ya kalau musyawarah jadi tahu tuntung bapandiran bejejapaian pulang ya kalau tuntung bejejapaian mandian kada ngalih kada. Nang bini beucap yang pian yang ai bari aja mama pian abah pian ulun kada banangati bahkan ulun menyuruh labihi pian memberi abah mama pada memberi ulun karena itu mama abah pian pian wajib bakti kan binian nang bagus ya Allah. Iih, yang ai ujar nang laki jua, aku pun kaitu jua ikam barii jua mama ikam. Nah, atau aku aja nang menjulung langsung kan bisa jua. Nang laki menjulung ka kuitan bini, nang bini menjulung ka kuitan laki. Kan rami jadinya ya kalau lah. Nih laki besesembunyi memberi kuitan, napa bila memberi kuitan jadi singa bini. Ba mamai aja. Pian ini duit tapi ada. Dasar kada pintar. Kuitan dijulung ini nah di rumah makan apa? Antahi cacak aja ka kita. Ujar. Ba mamai aja padahal galang sampai ke siku. Ngol banar jua. Ih, ya kalau lah. Insya Allah binian bebinian nih tolongi laki pian bakti lawan kuitannya. Tolongi akan itu bebinian nang solihah tuh itu ya kalau lah. Laki menyumbang jangan dimamainya, jangan diintimidasi kah, jangan di apa persekusi. Laki itu menyumbang 2000 ke masjid, sini lo pian. Pian tadi berapa nyumbang ke masjid? Ini pian kah melihat kan ini nah. Anak pian ini belum belanja nah, mau dipersekusinya laki. Mandam nang laki ngaran anu kadua nih tadi. Ranai nya bisu pang. Ya Rasulullah. Tolongi inya bakti lawan kuitannya, tolongi laki bakti lawan paguruannya, tolongi akan. Nang loco tuh sama ini menggaduh marmut di rumah hakun ja beri makan nih ya Allah. Nang di masjid hari-hari menjagakan waktu sembahyang kita nya kada tahu-tahu. Kuitan sorang nang manggaduhinya kada tahu-tahu, paguruan nang malajarinya kada tahu-tahu. Itu kan loco banar sama itu manusia. Nah, itu tadi anu di antara sebahagian perkataan para ahli hikmah. Mudahan kawa maamalakan ya kalau syukur sama dengannya bertambah, taubat sama dengannya diterima, ya kah? Istikharah sama dengannya diberi yang bagus, ya kah? Musyawarah sama dengannya diberi yang bujur. Nah, diberi yang bujur. Nah, itu kena sambungannya pulang faidatun fi bayani salatil hajat. Pada masalah tentang sembahyang hajat, mudahan sehat, panjang umur, mudah-mudahan istiqomah nuntut ilmu, istiqomah baamal, dan mudah-mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman, husnul khatimah, dan kada dimatikan kecuali kita telah berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walau hanya di dalam mimpi. Amin, amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله.